Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz neydi? Hayırlı cumalar diyelim. Bugünkü konumuz Opel Insigna'da yaşanan sorunları sizlere göstereceğim. Bu gördüğünüz 4 tane aracın arka salıncak burçlarından gelen sesleri. Biz onları değiştiriyoruz. Hangi sebeplerle, hangi kilometrelerde bozuyor bir bakalım arkadaşlar, araçlarda neler var. Arkadaşlar hayırlı cumalar diyelim. Bugünkü işimiz neydi? 4 araca, Insigna ve aracımıza salıncak burçlarında kronik olan arızalar. Bunun için deli para harcamanıza gerek yok. Bu şirket aracımız arkadaşlar. Bu da şirket aracımız. Bu normal bireysel müşterimiz. Bu bayağıdır YouTube kanalından ve birkaç forum sitelerinden bizi buldu. Şimdi buradaki öndeki aracı söküyoruz. Evet arkadaşlar, Erol abimizin aracına başladık. Burada söktü çocuklar, gösterin. Devran değişen burçları da göster. Evet arkadaşlar, bu aracımızın, Erol abimizin aracının burcu, buradaki yeni burçlar. Arkadaşlar bu burcun tanesi 200 lira, 210 lira civarında. Evet arkadaşlar, Erol abimiz bayağıdır bir dertten yanmış bunu. Şimdi bunu değiştireceğiz. 30.000'den beri bu arızayı arıyor. Birçoğu videolarda da var. Zaten bunun sökülmesi nedeniyle parça arkadaşlar 200 lira bir de maliyeti var. 200 lira maliyeti var. İkisi 400 lira yapıyor. Tornaya veriyoruz çıkartmaya. Şimdi bunun işçiliği bayağı bir zor. Burada göstereyim. Bakın taşıyıcı da alıyor, bilyalar da alıyor. Onlar da alıyor, bunlar da alıyor. Buna işçilik biz 250 lira yazıyoruz ama müşterimizi kazanmak için veya da uygun fiyat. Normalde bunu başka bir yere götürseniz 500 liradan aşağı işçilik yazmazlar arkadaşlar. Evet, şimdi bunları tornacıya götüreceğiz arkadaşlar. Bu aracımızın çakılacak. Diğer araçları da gösterdim size. Boşluğu nasıl? Kendiniz burada da göstereyim. Tam Devran, Hamido'yu çağır gelsin. Evet, arkadaki arabayı söker gibi. Tamam, onları koy yere. Arkadaki aracı sökelim. Evet, bu aracımızı sökeceğiz. Bu abimiz de YouTube üzerinden bulmuş. Bu kardeşimiz de bizi seviyor. Takip ediyor mu bizi? Ediyorum. Eyvallah. Abone ol. Şimdi bu aracımızı sökerken arkadaşlar hani diyorsunuz ya, bu işler neden bu kadar çok işçilik, ama bunda emek var. Şimdi burayı söküyorsun. Amortisörleri dağıtıyorsun. Tekrardan topluyorsun. Mutlaka bunu kamber ayarını yaptırmanız lazım. Şimdi sökeceğiz bunları. Bir bakalım. Şimdi bunları arkadaşlar yapacağız. Araçlarımızı gördük. Arızaları nedir? Bu şekilde toplamasını yapacağız müşterilerimize. Zaten bu videonun altında mutlaka izliyorsa bu burçları temin edebilirsiniz. Şu an sipariş verdik. Geliyor. Yani piyasada 250-300 liraya satılan burçlardan aynısı. Abi bu İbrahim Usta balatayı çıkar diyor arkadaşlar. Bir çay getir bana Devran. Devran, herkes güler sen gülmezsin. Evet, İbrahim Usta balatayı söküyor arkadaşlar. Balatayı çıkar diyorum. Başka nereyi söküyorsun bu? Anlat bakalım. Şimdi üstleri söküyor şuradan. Üstten değil mi? Onları söküyorsun. Evet. Geliyor abi tornacı hemen. Devran, tak onun tapasını. Evet, buradaki iki vidayı söküyoruz. Buradaki taşıyıcı. Ver ben tutayım anahtarını. Gerek yok. Evet, sök orada. Abi dörde bırakmam ben. Abi video çekiyorum şu an, kurban Tamam, olayım. özür dilerim. Sonra gel. Evet arkadaşlar, ondan yedek parçayı temin etti kardeşimiz. Motor kuryeden geldi. Şunu görüyorsun, tonton. Evet, parçamız bu arkadaşlar. Bu parçayı ondan yedek parçadan veya da bu üretici firmadan bulabilirsiniz. Bak
buradaki burçlarımızı görüyorsunuz. Bu şekilde içinde bunun 2 tane katman var. Ya orayı söküyoruz hala. Burayı bakın, oradan 2 tane vidası var. Evet. Burayı sökecek. Bir de ABS kablosunu alacak. Alttan sök ver İbo 22. Buradan ABS kablosunu çıkartıp buradan 21 lokmayla bu şekilde sökebilirsiniz arkadaşlar. Sök. Evet, sök. Şimdi çıkarttı İbrahim. Tezgahın üstüne al İbrahim. Evet, bu şekilde taşıyıcımızı çıkarttık. Bozuk olan burcumuz burada. İbo oynat bakalım tornavidayla. Oynatıyorum abi. Şunu tutayım. Evet, oynamıyor. Sıkışmış, sarmış o. Evet. Bunları çıkartacağız arkadaşlar. Sökülme şeklini gösterdim size. Bu şekilde dikkat edelim. Bu amortisörleri de mutlaka buradan kontrol edelim. Bu burçları kontrol edelim. Buradaki burçlara da bakalım. Çünkü bu amortisörün içinden de gelebiliyor. Sadece bu viraja girdiğimizde bu kısımda ses oluyor arkadaşlar. Bilyayı bu şekilde dağıtıp CNC tornaya verip buradan presse çıkarttırıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunun ben kalıbını yaptım ama tam detaylı olmadı. O yüzden bayağı bir büyük bir pres lazım. Evet arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız mutlaka abone olun. Nisa Otoservis'e destek verin. Sizler için parçayı dediğim şekilde geliş şeklinde, yani biz parçadan kazanmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde parçamızı söktük, diğer arabanınkini. Bu aracı da sökeceğiz, daha sökmedik. Yani bugün Insigna para verseniz sopalanmaz. Tesadüf oldu. 5 tane araç burada geldi. Evet, kısaca arızaları anlattım arkadaşlar. Kronik arıza olanlar short videomuzu da izleyin. Oradan da görürsünüz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Abilerim bir şey diyor, araç sahipleri. Abone olsunlar mı abi? Araçlar emin ellerde. Abone olsunlar mutlaka. Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.